dva nova automobila. Mislim, ja sam već kupio, sad ću vam pokažem koji. Znate, pa je meni. Evo ovaj, tumirat ćemo ga. Ovog već imamo u garaži i ovog ćemo uzeti da ga probamo. Ajde, u žutoj boji. Penthouse garaj. To je to. Sad lepo silazimo sa našeg mjesta, idemo do garaže da vam pokažem auto, samo da nađem izlaz za ovaj veliki prostor. Tu imam moje vratilice, zezati se. A, se lepo obljaju, jesam znam, evo, hvala. Vrlo je lako vidjet ću dalje. Evo vidite se. Tako. Pozdrav za Zogija, ja ću snimati sa njim uskoro. Čiji je ovo auto? Nije moj. Nešto prešio. Ne znam čiji je ovo auto. Ovo je onaj auto, da. Sam kupio. Idem ga nabuditi, samo gdje je to. Evo ga ovdje. Vidimo kako je ova nova mašina. Ali se čuje dobro i dobro leti. Ja sam inače užasno vojač. Znate, to preporučujem iz Egeda. Ali je brz jebot. Ne mogu da ispredi se auto. Bojimo da idem, se ne mučim ja. Ovako. Čujete taj motor, brum brum brum. Ali se nećemo parkirat, samo idemo da nabuđemo auto. I evo nas. Da ga testiramo novi automobil. Idemo najviše. I ovdje. Šta mu je ovo? Evo, ovako ista boja. Ovo na max. Idemo ovako. Ovako. Ovako je.
Ovi su lepši. I've got that installed for you. That what you were looking for? Tako. Bodywork to match the driver. Imamo crna. Girl is looking good. Samo ne slaže se ovo. Evo. Your cosmetics are on point. Tako. Looks almost as good as you. Skirts. Ovako. Spoileri. Ovi. You'll Ovaj. move through those chairs Ovo. like so. Na max. Bell stipe. Sport. Stock creams. There you go. Imamo. I to je to. Ajmo sada ga ispravimo. I'm always here. Sve smo nabudili, nadam se. On je brz i jebem li ti sunce. Inače, ako hoćete igrati na GTA 5 sa mnom ili sa Zogijem, gdje ćemo snimati na njegovom kanalu jer snimio samo jedan klip, možda i više. Ako ne budemo vremena da snimali nema memorije. Vidimo samo. Evo smo. Da promenimo odjeću. Malo sam suviše luksuzan, znate. Hello. Evo. Crveni. We have that in multiple colors. Ma nećemo high life, nećemo to. Evo, ovo ću. Ne. Take your time. Pederski, loše. Those are selling like hotcakes. Evo, malo ćemo. Bye. Enjoy your virtue.
samo dvije visine. Tamo idemo parkiramo auto. Pa malo se pohranjam gavce i kocke na 2-3 puta i... Sad će se. Jako sam lepo obušen, jao da mi vidi majka sada, jao. Come check out Well, the it's new not vehicle your on the podium. You can win it with just a Ah, spin well. on the lucky wheel. Zavrtimo ovaj točak. Gledaj kako se ne da, gledaj kako se ne da. Speak with guest services and evidence from last night's debauchery will be cleaned right away. Idemo 1, 2, 3 puta ovo. Ja su svi